kito serahkan ka urang ataupun ka agamo, sedekah namo. Senyum pun sedekah. Nah, tapi jan acok bana kaji sedekah ko dipakai dan lalu ko taimpan. Itu ya, Pak. Nyo nak piti, nak senyum ado, ko taimpan tu. Ko katigo lalu tadi senyum. Senyum kalau senyum Pepsodent dak lo apo. Aja anak awak cadiak. Ba konsep cadiak, datang ka masjid, buek wirid. Kalau perlu buek kali minggu. Nak domom dari kelas pemuda. Dan awak, urang nan manyumbang tadi, itulah samo jo urang thalabul ilmi, jo urang manuntut ilmu, Pak. Pernah ambo sejarahkan, ambo caritokan sejarah, kisah nyato di Damaskus. Lah pernah mungkin di siko ambo buka. Urang kamatian anak, nyo pai antaan anaknyo ka kubua. Tukang gali kubua tadi malatakkan, ko kisah nyata baru lu. Nyo lataklah dek si panggali kubua tako, nyo solong latakkan ka lahat dah. Tibo dalam lahat anak nan dikubuan tadi, jenazah nan dikubuan tadi, tabukak dengan izin Allah pandangan gaib, batuka alam ko nampak dek urang panggali kubua tadi, nyo pingsan. Dalam pingsan inyo manampak duo urang malaikat putiah-putiah pai manjapuik jenazah ko. Kama ka babao? Ka sarugo, kato malaikat tadi. Inyo dek pingsan diangkek dek urang ka ateh, kubua lah ditimbun, urang lah pai pulang, nyo baru sadar. Takajuik nyo. 2 bulan sudah mangubua niko, tibo lo urang itu lo baliak mambaok anak lo maningga lo, anak ciek lai. Ibu. Nyo kubua lo dan nyo tolong lo masuak ka lahat, tapi nyo dak pingsan lai doh. Tabukak lo pandang gaib, nampak yang indah dek nyo, tibo lo duo urang malaikat mambaok ka mano, mambaok urang ko ka sarugo, tapi nyo dak pingsan lai doh. Tadi nyo partamo pingsan. Nan kaduo ko nyo dak pingsan lai doh. Setelah kuburan ditimbun, batanyolah urang tukang kubua tadi ka ibu jenazah tadi, ka rang gaeknyo. "Sia nan engkau kubuakan ko, Bu?" "Anak ambo." "Sabulan nan lampau, sia nan ibu antaan kamari?" "Anak ambo juo." "Barati dalam jangko 3 bulan, nyo lah duo kali kamatian anak bujang." Batanyo tukang gali kubua, "Nan partamo bakubuan dulu, a karajo, Bu?" "Baa itu tanyo engkau?" "Ambo mamandang dalam pingsan ambo, anak ibu ko husnul khotimah, datang malaikat pai manjapuik anak ibu ko mambaok ka sarugo." A nan kaduo, takah itu juo. A bana amal anak ibu nan baduo nan bakubuan ko? Jawek dek gaek ko, "Anak ambo nan partamo tu urang nan rajin baguru manuntuik ilmu, sadang baraja itu mah maningga." Ah, ko hikmah urang manuntuik ilmu tu, Allah malindungi, Allah maridoi, nyo japuik dek malaikat. A nan kaduo, nan kaduo tukang rumah, kuli kasa anak ambo nyo, cek. Tapi, baa kok itu doh, Bu? Ah, saparo dari gaji nyo pai batukang tadi, nyo agiahan untuak bekal anak nan partamo pai manuntuik ilmu. Samo kironyo, Pak. Nan mati dek manuntuik ilmu, dalam manuntuik ilmu ka sarugo. Nan mambiayai urang manuntuik ilmu pun takah itu juo. Jadi, nan tadi remaja masjid Armada Furqon mambuek kabulatan nan takah iko, nyo buek gebrakan di nagari awak. Untuak thalabul ilmi, mancari ilmunyo siko. Kito nan mambiayai tadi, ah, samo kasusnyo. Malah kito dak bisa lo baraja lo, utah labiah pakak, labiah gaek. Iyo, utah labiah utah pakak tu, akui sajolah. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Dah tu? Iyo. Hah? Dah itu irama lah. Tapi dak pandai manyambung. Kalau bukan salah, awak jangan bisa aja irama. Belajar sesudah dewasa, laksana melukis di atas air. Gitu. Hah? Pandai urang awak sampai namanya. Ah, ko dek awak. Awak dak bisa baguru lai doh. Awak dak bisa untuak manuntut ilmu takah anak kamanakan kito lai doh. Ah, manyokong kito dari balakang. Itu jan ragu-ragu doh. Manyumbang tadi. Soalnyo kalau dari sampurno ati kito lagi lah hampir 3 juta. Nabi, "In tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum." Siapo nan manolong agamo Allah, nyo ka ditolong dek Allah. Inyo ka dikokohkan haratonyo, kadudukannyo ka ditolong. "Wabtaghi ilaihi bil wasilah." Tagihlah karunia Tuhan tu jo wasilah, tabuek amal. Nah, ko kito dulu kaji wasilah ko ciek ni. Pacok kito salah paham di siko. Kan ado untungnyo kini tu, Al-Furqan mambuek acara, dapek kito ilmu dia. Kalau arato kito lah sampai sakian nisabnyo, bia ameh, bia padi, bia pitih, sampai nisabnyo, wajib kito mangaluarkan zakat. Zakat namonyo. Kalau ado kito baarato, kito buek, kito bali ka simin, kito anta ka masajik sadang mambangun, apo namonyo? Wakaf. Nan wakaf tu rupo barang. Kalau kito punyo pitih, kito ambiak arato kito sabagian urang sadang mambangun, barupo pitih kito anta, infak namonyo. Kalau nan barupo apo sajo nan baik kito serahkan ka urang ataupun ka agamo, sedekah namonyo. Senyum pun sedekah. Tapi jan acok bana kaji sedekah ko dipakaikan. Lalu ko tak infak. Itu ya, Pak. Nyo nak pitih, dak nak senyum, aduh, ko tak infak tu. Ko katigo lalu tadi senyum. Senyum kalau senyum Pepsodent dak lo apo. Senyum Mak Lampir. Lai dak senyum bantuak Manohara, lah senyum mangko bantuak Mak Lampir. Nah, tu. Kalau nazar, ado sabuah rencana. Kalau rencana ko barasil, ambo dabiak kambiang saikua, tu nazar namonyo, Pak. Ado ciek lai, wasilah namonyo. Apo pun wasilah? Sebelum ikut, awak rencana apo? Rencana ko, contoh, awak ka manjadi calon wali nagari. Ha, ko contoh, eh. Awak ka jadi calon wali nagari, daripado urang kito sogok, labiah elok Tuhan kito sogok. Tuhan sanang disogok. Kalau manusia disogok, doso dapek. Manusia kito pagunjiangkan, berang ka awak. Tapi pagunjiangkanlah Tuhan, sanang ati lah. Allah, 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 Allah. Kan nyabuik Tuhan, Allah. Sanang ati. Cubo manusia sogok, pade marah, kato itu, kato itu. Cari kucing ka baju. Ah, Tuhan sogok. Baa sogok Tuhan? Cari rumah ibadah, cari kegiatan Islam, PHBI, agiah arato agiahnyo. Ambo ka mancalon, Pak. Sudah ka awak ini. Jan kecek lo ka inyo gara-gara awak mancalon. Di sajadah beko bantang lapiak sumbayang, kito bae solat hajat, tu kaduan ka Tuhan. Iko nan wabtaghi ilaihi wasilah. Tagih Tuhan tu, karunia Tuhan tu jo wasilah, tu wasilah. Ya Allah, ambo tadi, ya Allah, ambo sadakah pitih ambo untuak pambangunan KUA. Dengan itu, kalau Engkau nilai itu sabuah ibadah, ya Allah, sampaikan niaik ambo ka Allah. Ah, sudah wasilah. Kita paham juga, ya? Nah, wasilah ko dahulu. Kalau nazar kadian. Kalau lai talaksana, baru dibayia. Kalau nan dulunyo, sabalun dibuek rencana, dibayia lu, tu wasilah namonyo tu. Ah, contohnyo, atau bukan carito tiga orang pemuda nan takurung dalam guo. Takurung dalam guo dah, tibo batu gadang matutuik. Dak takulaan batu tadi tu. Balai pertolongan Allah ciek, gas oksigen lah nan abih. Makonyo tagihlah karunia Tuhan. Nyo minta tolong ka Tuhan dengan amal ibadaiknyo lamo, tu lah wasilahnyo. Ya Allah, kecek nan sorang. Ambo pernah, ya Allah, dek berbakti ka induak ambo, induak ambo nak nio susu kambiang. Ambo bali susu kambiang. Sabalun sampai ka ranggiang ambo, nampak dek anak ambo, ya Allah. Manangih anak ambo nak minum susu kambiang tu. Dak ambo agiahan ka anak ambo doh, dek ambo takuik ati rang gaek ambo ka tasingguang. Kalau itu Engkau nilai sabuah ibadah, ya Allah, lai amal soleh manuruik Engkau, ya Allah, bukaan dek pintu KUA ko, ya Allah. Nyo bukaan dek Allah, sangenek ko pun dapek lalu dek. Nah, itu manunjuak Tuhan model tu. Dek nan nomor duo, ya Allah, ambo pernah lo, ya Allah, punyo karyawan. Karyawan ambo ko gaji dak nyo ambiak dek, ya Allah. Nyo tawa, nyo titip ajo, nyo tompangkan ajo di ambo. Dek karano nyo lah pai se gaji dak nyo ambiak doh. Pado tapakai pitih dek ambo, ambo balian ka kambiang. Batahun-tahun kambiang ko lah kambang. Dari 10 lah manjadi 1000, banyak lah panuah padang dek kambiang tu. Dari pitih tadi, tibonyo ko managih, ma gaji ambo dulu, Tuan. Bos, Come here, my audience. Ambo kecek tu kambiang nan sapadang tu ang punyo tu. Nyo bao sado e. Kok tibo di awak lah ado. Pitiang 10 juta dulu kito etong kambiang ko 10 juta, tapi tu dah kanan kecek kito lah. Tibo di kito. Tapi dek nyo dak, nyo agiahan sado lah. Kalau itu engkau nilai sebuah ibadah di matamu, ya Allah, hanyo tuntuik je tu, Tuhan. Tolong ambo, ya Allah, bukakan pintu ko. Tabuka sangenek. Buliah juo sampai lalu deh tu. Ha, nan katigo deh. Nan surang tadi mangecek lo, "Ya Allah, ambo pernah ado kesempatan bermaksiat dengan seorang perempuan. Wakatu ado tampek ado. Kesempatan urang mancaliak ado, ado lo. Bisa ambo untuk bermaksiat, ya Allah. Tetapi aku yakin Engkau dak buto doh, Engkau mamandang, Engkau dak rabun doh, ya Allah. Aku gagalkan untuk bermaksiat. Kalau itu Engkau nilai ibadah, ya Allah, jo itu ambo tuntuik karunia Engkau. Tolong bukaan pintu ko, ya Allah." Sanang ati Tuhan dituntuik-tuntuik takah itu. Nah, kito maminta yo samparono, nyinyia maminta, tapi kito dak amuah maambiak wasilah tu, japuik wasilah tu, tuntuik wasilah tu. Masajik ang tadi bangun lai. Ah, aduh, remaja kito nan sadang manuntut ilmu. Iko kalau tibo di asnaf nan dalapan ko, Pak, tolong, kok bisa nanti pambagian zakat nanti dapek remaja masjid kito ko. Kalau ambo manduduak mukum di kampuang, ambo latakkan remaja masjid ko sabagian dari asnaf nan dalapan. Jihad fi sabilillah. Itu tampek latak. Asnaf kan dalapan, ya? Pambagian zakat. Amil. Nah, tu urang tukang tarimo lah. Fakir, urang gegek dak ado pancarian. Miskin, lai mancari tapi dak mancukupi. Ako masuak urang jihad fi sabilillah, ako mah. Maiduikin masjid. Maiduikin syiar agamo. Ah, berhaknyo sabagian dari harto zakat nanti masuak ka kas anak-anak kito untuk biaya panunjang inyo. Nak nyo basuo nan tigo tadi dek nyo. Nan partamo bagak, nan kaduo cadiak, nan katigo kayo. Kalau iko ko lah ado di anak awak, insya Allah. Ka mano ajo inyo ka pai, joker merah. Joker merah. Lansuang inyo tapakai ka mano ajo.